Lub fais xwb nyaj tsis tau chub. No yog muaj tshuaj no kuv mam xub tha pem sab fom cov ne. Lub fais tsis muaj. Zoo li khau na, zoo li khau na, tsis li khau plas puab tej mej laib cawv haus na. Tij qhov koj lub pob tom ntej. Txoj cov cauj, cov cauj plas tsis kav ntev. Koj khi li kov tsis pum no. Koj twb tsis tig lug tom kuv no, khi txhaj pum no. Puab cov kwv khi ib txha tes khi ob lub chaus, txuj hlua txuj suav ceeb nuav, hlua khi li nuav, yaav qaab no yaav kws, yaav nuav tias yaav kws yug, yaav tuaj sau tias yaav kws moog yog tas tej laug tas ntsib tshoob ntsib kug los sis ca le tas moog ntsib tshoob ntsib kug no tes koj tuab tshua no tes koj kiv kag koj lub kau tes koj muab txuj suav ceeb nuav ua kag plawv no koj, nuav tes koj tuab koj ua kag no tes koj tuab dlua tes koj faib kag rua tug kws tswb hov, faib kag ib sab rua puab tes faib kag ib sab rua yug, yug khi kag rov qaab tes yug, ua yaam yug hab. Qhov no tej laug qha los hov, txuj sab sau no txuj kws tshau, tes qhov no tes tshau xwb. Peb le tes koj moog txug tes koj lub kau no tes koj moog txug tes koj muab theeb li nuav xwb ne, peb le tes tsis muaj dlai los. Tsis mas sab twg lub puab lub thaj nyob sab twg tau no, koj tso rua sab tom, qhov txug nyob sab no, qhov txug nyob sab no, qhov txug nyob sab tes tso rov tog taag, txhob tso rov tog taag, tso rov tog tom tsooj txug. Puab lub qhov txug yog puab lub qhov txug nyob sab xum phem tes koj tso rua tug xwm kaab nyob sab, puab lub qhov txug nyob sab xum phem, sab xis tso sab xum phem. Thaum puab mostly tes puab lub qhov txug tes nyob sab xum phem no tau xwb ne. Koj muab tso rua sab xum, ntsoov tas puab lub qhov txug nyob sab xum phem no twg tes koj coj mus pheeb rua ntawm tus xwm kaab rua sab xum no xwb no xwb no. Yus tsis paub tes kuv cev nkaus, tsab kag kab luam yeeb cev nkaus rau tas ub rab teb tsaa txuj kuv los tub tsis paub hab ces tsis paub tso twg tsi tej vaj tej tsev no yog Amelikas tsev xwb ces thov muab rua cob rau koj coj mus ceev tseg. Tus tas tus cai tuaj tuaj tus cai tsov tsov tes hnub tus tsov los peb mam li kom neeg muaj lug xwb na, peb tsis pum qab yuav tso li cas no ces tsab kag luam yeeb tus luam xwb tes luag cov coj qhov ntawd luag coj coj tshoob coj kug coj mus tso twg los.